Ntawm no na, tuaj txog ntua lawm lub hiaj peb qhia ntawv na. Lawv tab tom kho lub thoo tod yom, nyob tod. Kuv yuav tsom mus rau nej saib peb cov tsev kawm ntawv mas nyob rau toj siab no mas tseem txom nyem kawg na. Vov tej niag dua yuaj xeb tag li lawm, tseem xov nruab xwb, txom nyem kawg. Tsis paub tias yuav ua li cas ho no hais txoj kev deb thiab. Tsoom tswv tsoom hlob lawv kuj yog saib xyuas kawg los yeej tsis tau xu thij thiab tseem txom nyem heev. Tsev kawm ntawv tseem zoo no xwb tiag, thiab rooj tog zoo no xwb. Txom nyem kawg, tham rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob ib tsoom Hmoob, cov nyob teb chaws no rau lwm qhov twg los yog tias tus twg muaj dej siab xav pab peb ib tsoom Hmoob kom muaj noj muaj haus, muaj kev txawj ntse, tej me tub me nyuam muaj kev txawj ntse vam meej, sawv daws tau txhob tso peb Hmoob pov tseg na. Kuv ib co txom nyem kawg, deb li no xwb mas tsis pom qab yuav ua li cas li. Tuaj nyob ces nyob tim lub tsev lawj tim no xwb tiag, kuv qhov chaw nyob. Tub so tim no pw tim no xwb. Tuaj ib lub vij ces mam li rov qab mus, hnub Monday sawv ntxov tuaj, ces hnub Sunday, hnub Friday ces rov qab mus tsev. Deb kawg, tuaj ib tag kis no nyuam qhuav tuaj txog no xwb. Tuaj txog ntua tab tom txog moo khaub kas. Tsom nej saib na, nyob toj roob hauv pes, zoo nkauj tas siab na. Lub zej zog los kuj tseem nkaim thiab yom. Yog mas ntis tas puag nram tej ntawd coj tsis pom li lawm. Tsom nej saib cov hav zoov tim no na, cov hav zoov tim no thaum yus ntse mus txog pem na, muaj liab muaj cuam, muaj mos lwj kauv dais sai tej tseem tshuav na, tseem tshuav coob os. Tag kis nag kis yog tias muaj sij hawm na, kuv mam li coj peb mus saib noog, peb yuav mus tua noog puag pem cov roob ua pob theem pem toj no los nram taw toj na. Zoo nkauj tiag tiag, cov roob hav no. Tas los tej tias toj siab mas yeej toj siab tiag tiag na. Puag saum tej no ces muaj nraj yij ho huam lauv tsaw tseem kaus kaus na. Mus txog pem tej pem ces ho huam yeej kog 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 li na sawv ntxov na. Lub tsev no ncej kuj yog ncej pob zeb lawm thiab. Cov ntoo saud kuj yog ntoo kaw ntoo zoo lawm thiab, tiam sis hais tej rooj tog, tej phab ntsa no yeej tseem tsis tau maj tham, tsis tau xov pob zeb li na. Hoob no los kuj yeej tseem zoo li no xwb yom. Tsaus ntuj nti no, tej rooj tog zoo no, xib hwb tej rooj tog zaum qhia ntawv ces tseem zoo li no xwb. Tej hoob kawm ntawv mas yeej tseem zoo li no xwb. Txom nyem kawg na. Rooj tog phem phem xwb. Tej rooj tog phem phem li no xwb. Zoo li cas li tiag. Rooj tog ces zoo li no xwb. Cov tub rooj kawm ntawv no. Tim no kev tsheb nyob tim no xwb yom, no ua ib lub tsag. Kev tsheb no xwb, tab sis nyob tid tsom tuaj tim no los kuj zoo nkauj kawg na. Tab sis mas hais lub hiaj tsis tshua zoo nkauj ces muaj ntsis txaj muag tsom nej saib. Tab tom sawv ntxov klo thooj, tshav ntuj kub kawg thiab. Hlub cov me nyuam neev no kawg kiag.